Hello guys, good evening. Jotana ang tabok Takumura bosok helai tongo tini sarini moi songani bangai bario thangai painai mani bario thangai rangtlang hangkesi paiha haisi moi tmana nai haisi nai phima hai taza mai kathang Doniya bo mano moilok bosok bo mawo Jakumura bosok bo mawo moso bo onkhaino tei khira rok bo alu rok bo mulai rok bo lai pata rok thungsi mawo bario thangai bwimui khol tongphro rang tui thangkhe singha tabok kheno ang Jakumura bosok no onkhaino helai paiha tabok khe ang moilok bosok no helai phinai moilok bosok kwlui khe khak rai tubumani kwlui khe kolok khe samusuk tongkhahi sungboro angkhe bokhai rok no thokjago aswk thokmai rok swk thokjak thaiya omono bo alu bai khe kisa sakla angkheno alu thokjagohi alu kisa Jakumura o bo roi songnai oro bo roi songnai moilok bosok o bo alu kisa khe roi songnai kainanai nano berama o tui khe songnai haikhe thokjago ang jijani je thokjakmani ta haifano ang kheno bahai khe thokjago bo tani hamale thoksamaya ba onkhe ni rok naitongdi ani blog no choyawi kolokma khe si songnai ang haikhe si thogo mothing thangkhe mothing mane aswk kwthang bo takhai aswk koma bo takhai ta bahai khe kwtui khe thogo angkhe helai paiha tak suinai angkhe sakla Maggie chanai khe Maggie song tongo ale bok sai rok ha alu bai moilok bosok khe bwtui si kisa bang paiha Maggie saklani bangai songna tabok kheno chai tongha moui dipor ni phuya waisa smaisa mani ba dipor ni bo chajakliya onkhe ba sari o waisa sinai hi kutung songui bario thangui paiui nahai song tongphai songui tak chai tongha maya kwlangmani onkhe ba thokbai hamui haifano ang moilok bosok no thokjago ha Jakumura bosok ni sai bobo thokhano haifano boni sai bo tei kisa best wngkha ta thokmani sakla no alu chanai dihi homasi kisaba chaya Maggie chai tongohi Maggie si chanai punghi chamis bai chawani roiniyaba
Ya पैसा दङ haro maisa ya kes bole thunai home isa we hai si bole maisa thayaba ketai mang sai dङ megi ketai hakes bono palai mo dङ maisa ya ni mai si saya je asai kisi maisa ya mai komsa uta sapana ketai si loyang ko pajawa ketai thong mani si sang ke ba mai no ke ketai janai hi ketai sai og bor pa han ketai mai sai ang ke angke TV na ketai si mai sai tung ba pogus to ha video khaija he TV na si mohor sai to angke nang ya kasukang si sakla mo video khaija ba hokong we na ha we nana dia pulok dong megi sate mani rohe Asia zeros nogo DVD isi berkaku coba Bisa si YouTube buat YouTube blog no hanke Hello guys, welcome to my channel. He money kaknao ngiba. Bosa si hake hong hong chong siuta kene.